through 8. Zingkum 75 kakashungwui Ningre Khamayon Zimiksho kakhane thangwui ngayā khokharumli rāzangkahai miphu kachivali ringkaphā salam miluishitle. Proholi solu, ining tongda Proholi ningshire. Yarui mangāli ning katharbingli ngasoda, Prohowui otsak hakkhamahā mangā chili ningyāng kawungbingna theishingkhuingai. Arui ngayāwui khokharum mazattarangkha rimeithuida ithum arui sāvāki kaji program hithāda chitheimidalei. Choir seat P. Tharsin Baptist Church na khuimidalei. Haokaphok laa KK number 484 hi sāngarumre. Chiwui thili haokaphok seihā S. Pison, Pastor, Ngamrei Baptist Church. Chiwui thili ithumna masot laa nganāngarumre. Arui ngayā choir seat khuimida khalei P. Tharsin Baptist Church Choir wui eina khanganā samphangre. Chiwui thili ithumna Jubilee Committee wui eina ashina tamkhuiluishitre. Chiwui thili masot laa Peter Shimrana khuirāmiluishitre. Chiwui thili ithumna greetings Reverend Reising H. Ron, ex-pastor wui eina khanganā samphangre. Chiwui thili ithum masot laa nganāluishitre. Mrs. Lakleiphi Shatsang and team wui eina. Kharinga thui pāmi ishi functionaries wui eina Miss Leimipem Shatsangna rāpāmire. Chiwui thili ithum masot laa Khavao Khon team boy wui eina khanganā samphangre. Kala arui ngayā hiwui matuimi ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Ephraim Shaiza, Halang Baptist Church wui pastor na paokaphā chi khuirāmire. Kala chiwui thili kakup laa ithum theme song KK number 497 ithum sāngarumre. Kala kakup seihā hi Reverend Angam, Pastor, New Tosom Baptist Church. Hi arui ngayā ithumna sāvāki kaji program service order ne. Ara ithumna samphanghaiakha KK number 484 hi samphanghaiakha saikorana khayākashi nganingkāda mangāli leida khalei choir bingna thanmiranu. Seihā zimikshowui eina haophoklaga, aja rāshungda, Kasā Akhava Varivarā nawui thānkhami mangā eina, Poi Baptist Church wui 75 kakashung Jubilee nitrei khamayon hili, Varivarā ithumli nana atam chālāk eina khokharumwui atam hi samphang ngasakta, Proho nali masotmida lei, matailāk eina, Kasā Akhava Varivarā, Poi Baptist Church wui 75 kakashung nitrei hili, ram hina nitrei hi kakhalat leilāk eina mayonda, Varivarā naming tekmatei ngasakmilu kaji hi nali seihā sāda poda lei. Arui ngayāla matailāk eina Proho Varivarā, ithumli matuimena ngatangkhui kahai miyur kachibing, kachiwui tuipong hi Varivarā matuimikida leida lei. Proho nana matuimiwui tungli tuipong sāngasakmilu kajila seihā sāda lei. Hithāda sāda arui ngayā sāvākida khalei ayāyāva saikora hi Proho nawui pāngli horsangli haokaphok eina thuilaga kup eina tangda Proho nana sāvaimilu, Jishu namingli seihā sāda kapona. Amen. Ojāli ningshilāk haira. Ara ithumna special song hi nganākhavai sāsa. Pei Tharsin Baptist Church wui choir bingna khuimilu, chiwui mathangli Jubilee Committee na atam khuimilu, ara maron maronda atam mida lei. Atam ngapailuihaoga, mi teolui, achak mamathālui, sāshilui, atamla disturb sāda nathum malung vāthaora. Kha atam pana masāpaimada hithāda rāngalingluida lei. Ishiwui speaker nala protocol makathei atam mahāngmilu, ningshinara. I protocol la matheimana, kachipāli protocol hokhala. Chieina iya thāda iwui ningchāngchāng sāzatda khaleina. Arui athang ithumwui history eina souvenir khalā mihaira, church kachivana, poppy avu khuimiserlu, yolabing chiya akhama, thāda nathumli akhamava shopkahaina katonga sangmi kapaipai sangmilaga, chiphunhaora, yolabing lora khuira kaji masāmilu, souvenir eina history, church bingna rāda khaleiya, church bingna avu khuimi khavai nathum saikorali phaningung ngasakluishitda lei. Masākapai leihaida i khanganingna i manganingngaimana, nathumna suikasāla sāhaira, WhatsApp lila kachungkha kapirāluihaira ili. Phānaira kha thāla nganingching phara ko, Jubilee makupranglaga. Leishiya ithumli Lamkang Baptist Church wui eina pastor, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯃꯤꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯤꯕ Pastor Lamkang LNBA, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯁꯤ VP, Vice President, Assembly Council ꯒꯤ Vice President ꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ SK Punghar, Mission Secretary, Lamkang Naga Baptist Association, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ dais ꯃꯁꯤꯗ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯦꯡꯕꯤꯅꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯀꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ Khanini. Okay. Akhama kara jang. Okay. Chithākha thāda haisāhaoga, makāthukida thāda haisāhaoga, iya manganingluiga nathumna khikha mana khuihaora ishi, mi akhana thāda rākhui pamamluihaora. Ishiwui Platinum Jubilee wui Chairman, chuinaida pamkhong sangmi kajina arui chila, ali. Church wui shongli ningkashi mamisei kajila, masākapai vang hithāda atam ngapaikhuiluihaoga. Church na ningshihaira kaji khamor mangli kahāng chi ningyāng mongramda otnao eina kateokha pānglan mingaida lei, chieina ina aming chi kahāng tharan mathang mathang eina hivak rālaga kakhuimi khavai sāmiranu. Rimeikapta arui ngayā ithumli pao khamathā khuirāmiki kaji ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Ephraim Saiza, former General Secretary, TNBC, arui arui Halang Baptist Church li yao kahom sāda khalei ojāna nganingkhangai ngasoda hili rālaga church wui pānglan chi rākhuimi khavai sāmiranu. Kakhaneli ithumwui aja Poi Church wui Platinum Jubilee li rāzangrada church wui yaokahoma, maningakha assistant pastor, maningakha clerk, maningakha church wui khararnao deacon akhana thānlaga kharā katongali church wui ningkashi pānglan nao teokha mingaiya, chieina ina church wui amingbing pākatā tharan mathang mathang atam mazang khavai sāsei, hivak nathumna kālaga church wui ningkashi pānglan nao chi khuimi khavai sāmiranu. Ina pāmika, Chingai Baptist Church, K Walai Baptist Church, Kuingai Baptist Church, Lamlang Leisantong Baptist Church, K Phungthar Baptist Church, Chilao Baptist Church, New Tosom Baptist Church, Zingtoze Baptist Church, Chingjaroi CV Baptist Church, Phungcham Baptist Church, Hunphun Baptist Church, Namrei Baptist Church, K Phungrei Baptist Church, Nungbi Khullen Baptist Church, Maramphung Baptist Church, Nungshung Khullen Baptist Church, Khangkhui Phungthar Baptist Church, Phungyo Ngachan Baptist Church, Somra Baptist Church, Marem Baptist Church, UTBC Church, Kalhang Baptist Church, Betharsin Baptist Church, Halang Baptist Church, Pe Baptist Church, Langdang Phungthar Church, makuda shini hibing hiwui yaokahoma maningla, na mathānrālala, assistant la, kala clerk la, kala deacon la, thānrāda khaleibing tongna, hivakli kālaga church wui ningkashi pānglannao chi teokha mingaida lei, chieina chi rākhuimi khavai sāmiranu, mathang mathang kakāmi khavai sāmilu cho. Chingai Baptist Church, ashi pastor marālala khana, kākhuimila. Grammar ho. Ha, grammar ho. Peterson Baji, Peterson Baji. Peterson Baptist Church Baji. Khangatei chi, chi marārangmada leira, aramma chi mathang mathang khikha sākhavai sāsei. Somra vak eina, Chatho, TNNBC Burma Youth Secretary. Chatho, TNNBC Burma Youth Secretary. Kakhaneli Nakha, TNBC Evangelist. Kakathumli Ratho, Council Chairman. Somra Pastor arui chi ila maphaningra thur. Kaka makakala. Somra Pastor makaka. Kaila. Phaningser. Ara naomeikapta church wui alungli Pui church li cement nung cement vāsā kasābing leidalei, athumli ningshinao teokha mihaosa. Ithumwui convener kathum leidalei. Pui church members thingkha kakali athumna cement nung cement vāsālaga kapambing chang. Rimeikapta history convener S Yangmi. Athumna sāda khaleina hi. S Yangmi, makakha ashi shimkhur akhana khuimihaola. Akhana kakhuimihaolu. S Yangmi, ana history convener sāda khaleina aja. Souvenir convener hi M Vareshang. M Vareshang, souvenir wui convener. Naomeikapta ishiwui Platinum Jubilee wui chairman iramli sangmeithui kaji, chuimeithui kaji akhok aso aret onglāk kahai, ana rākhuimiran. Oh, malaika, Ojā Vignu, ithumwui NTNP li pamkasāva Ojā Vignu, Education Secretary sākasā Ojā Vignu la ungpamda lei, chieina alila ningshi pāngra nao khamingai. Arui Chahongli la, Chahongli pastor sāda khaleina. Ojā Vignu, makālala ishi shimkhur akhana rākhuimihaola. Ningshire, P Tharsin Baptist Choir li ningshilāk haira, masola talent sāmihaira. Jubilee Committee va shi atam yang ashi chungna khuikahaina, ara atang makharābing chi ishiva atam mamiluimara, ishi North na Meitei tui khamatui thāda, hayingdi matam shi biroiroi. Ara akhamava ishi atam mamiluimara, makharābing chi ya. Ara masola akha nganāluihaosa, masola hi Peter Shimrahwui eina ithum nganārumra. Chiwui thili greetings hi Reverend Raising H Ron, ex-pastor na rākhuiranu. Ara atam hi maron maron mida lei. Yaonaobing saikorali Jubilee ringphāmeiranu. Varewui kaphaning ungshung khavaiwui vang, Noahna zingkum 900 jahaz marikhong semmi. Zingkum 900 pao hāshoka. Kha thālala Noahwui thotna mashitsangmana. Noahwui jahazwui eina kānkhui khavai apong tarākha hotnai, kha mashitsangthuda sāyur vāyur miyur saikora shimānser haowa. Na mashitsang khalei, Jishu Khrista latkharā atam chi nganaihaira, khamong pheili nganinghaira kaji hi chili ngaraichai. Noahwui thotna mashitkasang thākhameina Jishu Khristana rāra kaji hi mashitkasang miyur tarākha leidalei. Chiwui laa sākei, mamathālala mathāi, mathāi da kahāngmilo. Ina nganākha mathāi kaji hi pākha makhāngthai, mathāi da kahāngmi sālo akha. Marna da lei. Just sāpailāk resources. Kumoli sāhai kasā iwui khananglāk haira. Leiaina sākakhuiya mikumo ka sāyurbing, saikora shimānser khavai, Varena machukhaira. Makaphā mi thotara eina shimān ngasakhaora. Noahwui shimkhur mashimān khavai khangarān sāmi. Sanjay, repeat sir. Balance machāthura. Ishiwui sound system hi. Mikumoli semhai kasā, i wuk khananglāk haira. Ngalei eina sākakhuiya, mikumo kala sāyurbing, saikora shimānser khavai, Varena machukhaira. Makaphā mi thotara eina shimān ngasakhaora. Noahwui shimkhur mashimān khavai khangarān sāmi. Chāngching awutawui mashimān khavai tuingashitna. Chāngching awut hi Prohowui tuingashit theikhavaina. Chāngching awut mikumowui tuingashit theikhavaina. Chāngching awut sāyurbingli tuingashit theikhavaina. Varena mikumo eina sāyurli leishilāka. Prohona ngahānkhangaiya Noah kaho okthuisai. Noah Vareli shitkasang ngashat makakā mi sāsai. Varena marikhong semkhavai asan aret thangmi. Varena sāngasakhangai marikhong semkhuihaowa. Noahwui sānga eina sāyurbing kharing samphanga. Chāngching awutawui mashimān khavai tuingashitna. Chāngching awut hi Prohowui tuingashit theikhavaina. Chāngching awut mikumowui tuingashit theikhavaina. Chāngching awut sāyurbingli tuingashit theikhavaina. Varena mikumo eina sāyurli leishilāka. Marikhong eina kankakhui mikumo kala sāyur okthuilungkhavai Varena tuingashit sāhai khamei kasāna. Mikumo shimān khavai da, ramaphung rimara chi. Prohona hāngachāng chi ngawuili tuingashithaira. Chāng chi ngawut kashok tharan ina phaningungchingra. Chāng chi ngawut awui mashimān khavai tuingashitna. Chāng chi ngawut hi Prohowui tuingashitthai khavaina. Chāng chi ngawut mikumo vang tuingashitthai khavaina. Chāng chi ngawut sāyurbingli tuingashitthai khavaina. Varena mikumo eina sāyurli leishilāka. Thank you. Sound system mi kashapa mi next li leiakha reward mira ina. Sound system flop tāhaira. Respected all pastors of this NTNB and Tangkhul Naga Baptist Convention. I'm very happy to stand before you to share a few words. I hi zingkum 80 kakida rākum khamang vātdalei. 79 years running. Ya leishi kajang e. Ojā Korungthang tammakli pamsālala ishi yurli zanghaoda aja makārathure. Awui motto eina ina laa akha aram eina sāke. Khlaibang ngari keiram nima, rammayei thla kurhei nakni, ngakhaklei anung mangur chirawa, noye matamra thukhurei ningshinglu. Thla mara Prohoni hungbi, aithami ya katutpiro, khayang hunglu matam thla mara. Ipa siko Proho kyongni ramriro. I katotna sāhaoda, ina ngai tui chi, ina kakapi, Christ for us today. Khrista chi aja ithumwui vang lāke. Akhama maningmanei. Chipila Varivarali shitsanga. Kha ning ngateilu chitharanli, akhama, khanao hapta, khanao kazang, zingkum akha. Suisuilaga kakapi kakahāngwui rāshong phuchi. Meifuli zangsaki. Leishilāke. Pui Baptist Church wui zingkum 75 kashunga Nitreiwui celebration li rāzangkahaibing nganingngailāka chung. Ringphānāye. Kachangkhat khangakat ringphānāya. Varena somiranu. Rāzangda khalei mi saikorali, shanao mayarnao, preinao, gaharnao, marānao, vahongnao, makhailākla, Varewui sokhami chi kazing kharota, rota milu kaji, inao meikap kaji blessing na. Ningshilāk haira, nathum saikorali, khangachā narao eina khamatui hi saklāk eina khuimida, zatrom hanrom thāda, apam chili khungmilu. Ina, inaomayarali hānghaira, Christ for us today. Khrista hi aja ithumwui vānglāka, akhama maningluimana, naoda maningluimana. Today, accept the Lord Jesus Christ. Then you get the salvation. Everlasting, ever life. Na katang makhavai chi samphangra kaji chi. Ina naomayarali mihaira. Hi ana, Ojā Lungrei, ali specially ina mingailāka. A important sāmei jina. Kha ali ina ningchānglāka da aming chi hānglaga hithāda mingaina, ningshihaira. Okay. Ojāli ningshilāk haira. Ana pastor sāda leilaga i class 1, 2 tamsāya. Church hithāda maleisāmana. Thingli sālaga a rākapam chi malinglāk eina iramli revival rālaga naoshinao khararnao san mateila church shilting eina church kakā chi phaningunga. Aruila hithāda mararting eina zatda khalei hi theilaga ningyāng ungnaiya. Varivarāwui sokhami aruila okapui mirin chi sangmiranu. Ishāvā mangkar thuipai thura. Ishāva mavān sāthuihaira. Ali kathei chi ishāvali kathei thai. Ali kathei chi ishāvā ngakar thuilaga kazat thaiya. Aruila Varivarāna okapui mirin chi sangmiranu. Kala 80 atamsili Awo Peter Long hi Tom William na. Ara 20 atam hi Jim Reeves na. Ningshinaiya, khanuithotli challenging sālāk eina hithāda lāsāk eina masotmilaga Varivarāwui tui shāki sāda khalei hi aruila chungmeida sāshokranu, chungmeida Varivarāna somida themsak awui awor mida khamathā kachungkha sāshokranu kaji hāngchiphungngai. Ara ithum masot laa akha nganāluihaosa. Masot laa hi Mrs Lakleiphi Shatsang and team wui eina ithum nganārumra. Kala kharinga tui pāmi Miss Leimipemna rāpāmira. Chieina atam milei maron maron rākhuimilu. Rimeithuida, arui ishi ithumna sāki kajila hi, 75 kakashung nitrei hili zangngailāk sālala, mazangkharara ngasotnao kānthuikahai kachungkha lei. Kala aja Varena rumshanmida zangda khaleiya yaonao ithum saikora hili, okathui hiva kapang khalei ramna, kha katang makhavaiya, khangapak makhaleiya apam chili ithum kharing, khamathān kala manglā kharing eina samphang khavai ngarānsa kajiwui laa hi sāngaiya. Kashang kathem makhai, kazing Matuimiwui pheisin sāda 1 Peter chapter 2 verse 19. Kha nathum kapangkhui kahai miyur, wungnao sharva, kathara yur, kathara yur Varewui mibingna, tangkhamangwui eina kahorli thanshokda awui matakhak kahai kahor chi hāshok khavai nathumli hokakhuina. Aruila Ephesians chapter 2 verse 11 and 11 to 13. Chiwui eina, chiwui vang eina phaningunglu, awui rimkashoka da hokasā athumna nathumli kapharāwui eina yur khangatei, awui marimkashoka da hosai. Chi mikumona aphasāwui eina rimkashok chili kahāngna. Chitharan nathum Khristawui eina ngateida leisai. Nathum khaminao sāhaoda Varewui miyurli ngashitmi kahai chili mazangsāmana. Nathum Varena awui miyurli ngashitmi kahai chili pheisinda tuingashit sākahai chili mazangsāmana, kala okathui hili nathum kachihān maleila kala Vare mazangla okthuisai. Kha ara nathum Khristali zanghaoda katāvali leikasāwui eina Khristana tammi kahai ashiwui mangā eina nganaikhameili khuiungmihaira. Hi kharingawui tuina. Ningshihaira, masola sāmibingli, Tamil li song hāngsi chiya super, ya. Iram church hi sound system lo sangkida masakluimana, arui awo Peter na donate kasāpali prize mira chi. Gaharnao chi gaharnao laa sātheimei, ngalānao chi ngalānao laa sātheimei, preinao chi preinao sātheimei, laa sāshoklaga sound system hi losangkhavai sāsa. Aruila ithumna masotla akha Khavao Khon team boywui eina ithum nganārumsa. Ashi hi iramli mathālāk eina laa sāda khaleina team akha shoklaga, nathumna atam atamli yangngaikava YouTube lila zangmilu, Khavao Khon team da, chili nathumwui nganāngaila zangsāra, kala subscribe la sāmilu. Arui ngayā, ithumli paokaphā khuirāmiki kaji khayāshi kapaiya Reverend Ephraim Saiza, aruirui Halang Baptist Church wui pastor la sādalei, kala former General Secretary TNBC lila sākasāna. Ana arui ngayā ithumli ngatangkhami kahai miyur hiwui apongli ithumli paokaphā khuirāmira. Ana makhuirāmiranglakha ithumna Khavao Khon team wui eina masola nganāsa, chiwui thili ojānaowui atam khuimiranu. Varena leishida yaosangkhamiwui atam, ithumli awo ayi, Varena sānglāk eina tarachaimida, rāzang ngasakhaira, ajawui Vareshi mapung phānāsa. Proholi ningkashi masotmisa. Rālu, rālu, rāsālu, rāsālu, rāsālu. Manglā ringkazatbing, ithum masotmisa. Sāsālu, hallelujah, maosāra. Samphanghaira ithumwui thotkamahai thotna, ngasāhaira ringkaphā, manglāwui zatkhang chili, mashimamala, ithumwui thot hili, khareli chochang phungmi kahai awo ayili ningshida sāchi kasā. Rālu, rālu, rāsālu, rāsālu, rāsālu. Manglā ringkazatbing, ithum masotmisa. Sāsālu, hallelujah, maosāra. Okathuiwui raipaona, kazat yur kashina, chitheida lei Proho kha, rānganai hairaga, na khi phaningli, atamna leilakha, latkaungbing china ringkaphā samphangwuina haora ithumwui mirin hi. Rālu, rālu, rāsālu, rāsālu, rāsālu. Manglā ringkazatbing, ithum masotmisa. Sāsālu, hallelujah, maosāra. Ithum akshida nganinghaosera. Mapingai khavai akshida stress sāhaosa. Jubilee wui ringkaphā salam sāda nawui khongnainao, uishong yāshong khareli handshake sākhuilaga, "Good evening, Jubilee ringphāmeisa" da kahāngmira. Pamira ningshire. Leikashiya Bhoi Baptist Church wui Pastor, Planning Committee wui Chairman kala colleagues bing, kala phanit hiwui Chief Guest sāmida khaleibing, Church wui khararnaobing, Church ngateiteida eina rāzangda khaleiya Pastor bing, kala delegates bing, kala kazip hili ngarumda khaleiya shitkasanga miphu kachivali Jubilee wui ringkaphā salam midalei. Nashina Halang Baptist Church wui vang presentation mikahai, kala iwui vangla presentation mikahai chiwui vangla ningkashi phongshokdalei. Zingkum 75 wui mangāli Bhoi Baptist Church maleisāmana. Bhoi Village va leisai. Chiwui atamli kathāda okthuisāmarao. Nashimang maningra, Tangkhul katonga chithāsera, kha in particular, Bhoi village hi chiwui atamli kathāda okthui sāmaraora. Kala in general, Tangkhul katonga hi zingkum 119wui mangāli Vareshi maleisāmana. Chiwui atamli Tangkhul kathāda okthui sāmaraora. Ithumna horzak kahai chi mamachukvārarmana. Kha in general eina assume sākapai akha chi, ithum hi cycle of endless degeneration process li okthuisai kaji hi general conclusion na. Cycle of endless degeneration process hi khikhala da ngahānsi chiakha, nathum khi ngahānkārakhala? Degeneration kajiva reikasang maningla kha suikatā. Yamada rida Tangkhulnao hi akho kachui chuiva ithum thāda akho chui, ithum, ira akho chuidalei, maningla chong? Ithāda akho chuisā kaji. Kha ara suitāman kha nemmamān kahai chi degenerate sākahaina. Ithum hi ridava thangmei sā kaji, kha mangmasangmān kahai chi degenerate sākahaina. Ithum hi ridava mayar mathāsā kaji, ngarā mathāsā kaji, kha zakshi mamān kahai chi degenerate sākahaina. Chiwui endless cycle of degeneration process li kathāda okthuisākhala kaji chi nathum rida mamachukyanghaira. Chi machukngasakngai. Chi machukkahai thili arui ithum hi ngatangkhui kahai miyurna or kapangkhui kahai miyurna da kahāng, hāngda khalei chi kakhalat shokmeira. Kha chi mamachukkhuiakha kakhalat chākha mashokmara. Ithum hi Jubilee atamli okthuilei, Vareli ningshi. Jishuna kahāng thāda, kaikhana yaosanga, kaikhana lingsanga, kaikhana hatkakhuili zanga. Nathumna malingkasang chi, nathumna makhayao chi, hatkhui khavai ina kakasona. Rida O Pettigrew kala awui katamnaobingna yaosang kahai, lingsang kahai chi ithumna hatkakhui samphanglei. O Kaochumna kala awui ngasotnaobingna yaosang kahai chi ithumna hatkakhui samphanglei. Ithum hi khamahai mithotna. Kha chiwui khamahai chi kayākha vāshungda ithumna phap tāda leira kaji question na. By the way, Jishuna awui teaching li, ithumna gospel akhamang mei, gospel akha hi evangelist matina record sāmilei, ithumna singda khalei Bible hili. Hili makazang khangateira khalei, kha mati hiwui athishurda Jishuna awui teaching li rhetorical questions, kaji mili ngahānlaga tamkachithei hi 300 lāngda samphanglei. 300 lāngda question kasā samphanglei Bible li. Chieina aja ngayāra ira nathumli question eina message chi mingailei. Hunakha seihā sāsa. Manglāmang kajiya Varivara nali ningshihaira, nana ithumli ngatangkakhuiwui, kapangkakhuiwui, hokakhuiwui zingkum chaklaga, zingkum 75 kashungda, nali ningkashi khami atam rāhaoda, Bhoi Baptist Church wui kathānabingna apong kachungkha eina ngarānlaga nali masot mirumra. Masot khami hili manglāwui zatkhanli rāngarumda khaleiya nawui naongarā ithum saikorali nawui Manglā Katharawui sokhami chi katāshungmilu da Jishuwui mingli seihā sāda kapona. Amen. Okay. Atam akhali ithum hi kaji leisākhala kaji record maleisālala, generally historian bingwui assumption athishurda ithum hi China wui eina khaungna. Kha exactly China wui eina ithum kachikathā atamli thuihaokhala kaji record masamphangmana. Kha likely Great Wall of China construct kasā atamli forced labour hi tarākha shina, chiwui atamli ithum hi abscond sākahaina da khui. Chiwui eina ithum migrate sāthuikahaina da khui. Chiwui eina ungmamānlaga ithum Burma li, Laos li, Tibet li, Burma kala Thailand li ungmamānlaga ithum Manipur li ungshunga. Kala chiwui eina ithumna arui pamda khalei apam, kachina pamda khalei chili ungpamkahaina. Zakhung atamli ithum hi ngasor kakhungna, ngasor kakhunglaga ungpakkahaina. Ungpakhailaga ithum phākhuingarok mamanda khaleina. Aja ithumwui national worker bingwui statistic athishurlaga ithum Nagawui major tribe hi 44 shikha leidalei. Kha Naga Hohowui white paper li yangakha 66 tribe shikha samphangdalei. Kha unconfirmed history li yangakha hundreds and plus kayākha horzakda matheithura, kachungkha leidalei. Chiwui khalatva aruila ithum discover mathāda masākhuiranga kajina. Still process li leifadalei. Okathuiva ara Stone Age wui eina Bronze Age rālaga, Iron Age rālaga, Combustion Age rālaga, Communication Age rālaga, Computer Age rālaga, Digital Age li pheikar sanghaira. Kala okathui kānlaga space hi ngakhamngarokdalei. Ithumna shongfali zatkha traffic jam kasālei. Shongfa machikāpai chi, gari kashangshang katāda da traffic jam sāhaida mazatpai chi. Chithākhamei eina space hi ngapaingarokakha space hila traffic jam sāhaoda. Aruihon shamrāk eina theikhuikhavai ithumna telephone sāakha network busy, network busy kaji chi. Network makhalei maningmana kha traffic jam sākahaina, busy sākahaina. Kala Ojā Ramthingli ina phone sāakha Ojā Yangmili vāshokkahai. Chiwui eina traffic jam sāhaoda shongfa chi maphākhui chieina khangateili vāshokkahaina. Chi space chi sāda ngapaingarokda khaleina. Scientist bingwui prediction athishurda, ara hiwui thili star war rāhaorapai, kala star war china khangachang sāhaorapai kaji hi scientist wui prediction na. Zingkum 50wui mangāli ithumwui internet introduce kasā atamli physicist bing, scientist bingna internet hi phāshok kahaiwui thili okathui kathāda leisāra kaji predict sāi. Kha athumwui prediction eina aruihon ithumna okthuida khalei hi tarākha ngateisai. Chieina scientist bingna horzak kahai chi va matheimana. Varemangna theina. Anyway, scientist bingli ningshi, aja ithumna kateokha kharing phāmeida khalei athumwui manga einana. Ithum hithāda sāda okathuiva ara chi vāshung kahaina. Whereas ithumva aruila maokthui phokrang. Okthui phok khavai machukda khalei stage li leidalei. Thākha ithum ot khi sāhaora, khi sāmeira, kathāda sāra kaji chi nathumwui ningli strike sāngasakngai. Okathuiva, okathui kānlaga space li, amada USA na Mars li vāpan khavai da khangarān sādalei. Khiwui eina Mars li vāpan sākhala jiakha, kalashida okathuili comet kathā, kaji kathā maram akha eina natural calamities rālaga okathuili strike sālaga okathui hi wipe out sāhaiakha, Noah atamli tarana kaphong thāda, phonglaga shimān ngasak kahai thāda, kaji kathā maram akha eina comet kathā hina attack sālaga okathui planet hi shimānhaipai. Shimānhaiakha okthui khavai mi maleimara. Chieina Mars li mi vāhailaga, okathui mi maleithura jiakha athumli hanung ngasaklaga, ungokthui ngasakra kajiwui plan sāda khalei. Okathuina chiyākha tāda machukvā kahaina. China hi amada 1949 li athumwui reformation hi khuikharāna. Kala coming 2049 hi athumwui centenary celebrate sāra. Athumwui dream va, athumwui vision na centenary khamayon eina ngasoda okathui superpower country ngasāhaora, state ngasāhaora kaji athumwui dream na. Kha zingkum 20 shikha vātleilaga Xi Jinping, President of China na superpower hi claim sākhavai khangarān sāhaira. US li challenge sāhaira. Mai athum, in terms of leadership, okathuili athumna thānra kajiwui preparation na makashunglāng vātlei. Kha economic growth eina yangakha, China na tarākha mataira. Ithum Nagabing hi, ithum Tangkhulbing hi kathāda okthuida lei. Ithum ot sākhavai kachungkha lei. Chieina chi nathumwui kuingathokli chi machukngasakngai. Chi maningakha ithumwui phanit khamayon hi sāshaikhavai, hoksā khai, harsā shaikhuikhavai phanit ngasāthuihaora. Kha ithumna hi ithumwui kuingathok machukkhavaiwui opportunity na jiakha phanit khamayonwui kankhana leisāra da shitsanga. 75 years before, Bhoi hithāda maleisāmana. Some hundred years before, Tangkhul hithāda maleisāmana. Naga hithāda okthuisākhala da ithumna research sākhayang atam tharan chili, athang hāngkahai thāda China wui eina ungmamānlaga Manipur li ungpamna kaji hi proof leidalei. Nathumna arui first MR wui compound li vāyang katheira, chili ngalunggui kasāngsang khani kathum shunhaidalei. Chi Nagawui ngalungguina. Inscription na mazangthukida khi zingkumli shunkhala chi matheimana. Kha chi Nagawui pānghitna, in a sense, Nagawui pheichonna kaji chi katongana mayai. Polo Ground wui chilila ngalunggui khani shunhaidalei, kha Polo Ground li shunkahai chieina first MR compound li shunkahai chi ngateidalei. Kala State Library shunkahai chi ngateidalei. Polo Ground wui chi nathumna Imphal tākha tāyanglu, Polo Ground chili aruihon overbridge sāhaida khalei mi zatkhavai sāhaida khalei chiwui chieina Polo Ground zangkhavaiwui chiwui street nao chili entrance chili shimnao sālaga korongwui nao furlaga ngalunggui chili korongwui nao eina furkhamidalei. Chi Nagawui ngalungna. Nagawui khararnao akha khani thānlaga ili chitheivākina. Eina Polo Ground li shunkahai ngalunggui chi ngatarda mashunla makheilaga shunhaidalei. Eina Maowui khararnao expert akhali shanghokhuilaga ngalunggui makheida shunkahaiwui kakhalat hi khikhala da khangahān eina hi thuiuki kaji atamli kashunna. Kaje ngalunggui makheida kashunwui kakhalatva ithum hili mapamluimara kajina. Ithum zathaora kajina. Thākha chi thuinainai kashunli tai kajina. Polo Ground wui china kala khangateiwui china ungkapan, ungkazang atamli kashunrira kajina. Hāngda khaleipava ithum chili pamsai kajina. Kala chi khipānakha maningmana majimara. Kha zingkum kayākha pamsākhala matheithura. Chiwui eina ithum hi zatluikahaina. Zatluilaga arui pamda khalei ithum pamkahaina. Ungpamlaga ara ithum khaung atamli mashitrak eina unga, khangapaklila mashitrak eina ngapaka. Kha after some years, something happened. Boundary dispute rākahaina. Hi ramwui ngaleina, hina shina encroach sāhaira, kajiwui dispute. Marakhali kashakazā khavātwui vang eina seiyum shaimikahai, hokyum shaimikahaiwui dispute. Marakhali acham makhamathā akha khanina chipat ngarokkahaiwui, yansai ngarokkahaiwui dispute. Dispute leikahai eina, long mangavā mathāda maleithukida, court li case kasā mazatnāthukida, rai haophok kahaina. Eina rai sālaga, akha eina akha yangshingarok thuikahaina. Athang nashi khararnaobingna rai khuiwui pheichak sāsera, folk dance. Amada huishiri rai sālaga nashina yuiakha chithāda dance ungsāki kajina. Ashina yuiakha ashila chithāda dance sāki kajina. Chithāda akui rangrokla ithum hi okthuilaga, athang hāngda khalei endless cycle of degeneration process chi chithākahaina. Rai sāngaroklaga mi hi maokthuipai kajina. Raili mi tarākha thihaora. Mi thikahai eina kateokha katai china mayāsangluira. Rarsanglaga mi chungsangra, chungsangkahai eina rai sāluira. Rai sākahai eina mi thihaora, chithili kazāt rāluira. Chieina mayāsangluishitra, mi chungkahai eina chithāluira da. Endless cycle. Chiwui chi rotate sāpamkahaina. Chi zingkum kayākha shikhamrao? Roughly 2000 years. Kaje China wui eina khaung hi BC atamli khaungna. Manipur li ungkazang chi roughly Jishu kapharā atamli ungzangkahaina. Manipur Imphal wui eina ithum khangapak chi horzak kahai matheithura, kha sāngda makapam thāda theilei Imphal li. Khiwuivang jiakha climate chi suitable masāthukda, sāhaokida, hachang leihaokida, mapampai vang eina ithum hi sāngda mapamla thuikahaina. Thākha ithumna hili ungpamda khalei hi, horzak kahai zingkum makapi matheithura, Kala archaeological department nala decipher kasā artifacts la horzakahai matheithu kida ithumna exact atam chi matheirarmana. Kha khangapakwui eina chaklaga migrate kasāwui history trace sāakha roughly 2000 years hi ithum mamashit theira. Ithum eina ithum rai sāngaroklu thuikahaina. Ithumwui development hiva gospel, paokaphā samkaphangwui thimangna haokaphokna. Mikumo hi component kathum lei. Man is a spirit having a soul, living in a body. Mikumo hi manglāna, a ning lei, soul chi ning da hānghaowa, kala awui phasāli pamda lei. Hāngda khalei manglā chi phasāli pamda lei. Ithumwui phasā hi shimna, shim chili pamda lei jina. Chieina ithumwui development jiakha kathum hili kahāngna. Spiritual development, psychological development, or mental development, and physical development. Manglārinwui reikasang, kuingadokwui ningwui reikasang, phasārinwui reikasang. Reikasang katonga chi kathum chili zangsāmara. Aja ithum kashan chon hithāda ngavailei, ridava athang khamahorli sangda khalei chila mathānā kahaina, ridawui hāngakha khararchanwui athishurda. Kashan chon mangmang jina. Mayarnaobingna khayānao chili phakham khavai haomaraoda, chimang chi khani paraina, kathum paraina, ngavailaga kazatna. Atung katongava free na. Shanaobingla athumwui kito private part chili phakham khavai chimang mei. Aruila Nagawui apam kaikhaliva, hili ishi Eastern Nagaland wui ngasānaobingla shoklei, Somrawui eina kala Ngachanwui eina, athumna eyewitness na, aruila Nagawui apamli half naked, kashan chon mathāda makasang leikaptra. Ithum zatda okthui kasāna. Kha 75 years wui alungli develop sālaga ithum kashan chon hithāda sangkahaina. Suit sanghaira, necktie masāhaira, pheihop sangda lei, pheimoja sangda lei, ngaphok pai ngaphokda lei, sik sālala khangshapda lei, kashan chonwui khangachonna mangaina. Or after 25 years from now, nashi church centenary mihaonaora. Chiliva hithāda maleisāluimara. Hili kashungmei kharda leisāra. More or less, South Korea thāda leisāra. Achara ayarli pamlaga khungbing azak teo khangtheidalei da yong. Ithumna kuisam kachar chi machitheingaimada kazik ari theidalei maning. Athumna kachar ari theidalei khangtheidalei maning. Chi khangachei akhana chi. After 25 years, centenary khamayonli ithum khararnao kaikhava mazangrarlapai. Mahaikha ithum mazangrondei, no? Nashin mahaikha ithumlila speaker hall rondei. Nashili ningshirāka speaker hall miching chiwui vang. Atam atamli nashi youth wui Jubilee kasālila speaker hall miya, church wui building dedication sālala speaker hall miya, kala khangatei khangatei kasālila. The boy hi iwui vang nganaira kahaiya church akhana. Okay, anyway, after 25 years from now, centenary atamli, ithum i mashāra leisārara, 80 plus kāsāra. Thākha ithumli rarkhameibing 90 plus or 100, 100, 100 kakā mira chungda mazangdalei or maleirākmadalei. Ithumwui azingbingna kachao zingkum athishurla leisāra. Thākha Tangkhul katonga chi kathāda leisāmarao. Okathuiwui shongza khangakhuili ithum kayākha advance sāsāmaraora kaji hi khamachuk darkar sai. Varena Israelnaobingli kathāda shinkhui kaji ithumna Bible li pāchingaira, kala nganārumchingaira, kathāla Israelnaowui eina ithumna reference makhui masākapai lei. Khiwui vang jiakha Israelnaobingli Varena kapangkakhui hi okathui katongli kahor hi vāshungkhavaina. Varivara khipākhala kaji chi theikhavai ne. Chieina sirnaobingna chiwui purpose chi mathāda makathei vang eina athum kachot samphang kahai ne. Chithākhamei eina Tangkhulnaoli Varena kapangkakhui hila Manipurli kala Manipur kānshoklaga Varewui paokaphā hi ngayaovākhavai ne. Tangkhul hi maphāmane kaji ithum theimihai. Manipurli, Manipur tribe wise eina Tangkhul hi maphāmeikapmane da hāngpai, kala chi manguisāmara. Alphabetically wui report lila chi zangpapamda lei. Tangkhul are wicked, corrupt, cowards da zanga. Awui malung khavāt atamli khakpit leipai da khui. Kha Tangkhulwui, Tangkhul hi maphāmane kaji record zangda lei. Kha makaphāli khiwui eina Varena kapanghaora? Vareva leikashi Varena. Chieina makaphā miyur, sākashiya miyur Tangkhul hili kapangkhuiakha, ngatangkhuiakha, semkhuiakha, teokhameiya, phākhameiya, nuikhameiya tribe bing chili pailāk kahai nuihaora kaji Varewui khangarānne. Chiwui vang eina, alphabetically na Tangkhulli ungra da khaungra maningmane. Ava just India li missionary ot sākhavai khaungmei. Kha ana West Bengal li pamda leilaga, 1894 li kachikathā incident akha, Manipur li Anglo War, Manipur wui Maharaja na kala awui shipaibingna British wui shipaibingli rai sālaga British officer shini sāthathaowa. Chieina chiwui chānpao chi international newspaper li kapihaokida, Orbit-Carew na chi pākhuilaga, oh, hikathā apam hili i vāra da chiwui eina apply sāphokne. Kala kachangchangda, aja 1891 line, kala ana apply kasā chi 1894 li grant sākhamine, zingkum matiwui thili. Kala Imphal li kachāng tharuk ungpamlaga, awui ministry success sāphok nainai atam chili, akhar khar nainai atam chili, ali kashamlui kahaine, ili mapampaimara da. Chieina kali vaoshikra da nganingzatlaga, Ukhrulli kālaga, Varewui manglāna, O Rushingli marānmi kahai leisāhaokida, O Raihaona reception khuimilaga, chili awui station sālaga, awui ministry chi kasāne. Nashiwuili O Kaochum hi kachikathā mi khala chi, nathum local bingna mathāmei theira. Kha iwui kashāli O Kaochum hi sāshilāk kahai mina da hānga. Khiwui vang eina sāshimeikap kaji chili Varena kapangkhui khala jiakha, sākashipa hili tukkhuiakha, masākashibing hili ana pailāk eina tukkhuishap haora jine. Kachangchangda chi ungshung kahaine. Chieina Varewui khangarān chi chithāda ithumwui mirinli ungshung sāke. Varena nali ili kapangkakhui hi nawui khamathā khalei vang, iwui khamathā khalei vang, nawui sākathei vākathei, nawui kathem thangkhamei khalei vang kapangkhui maningmane. Kha awui leikashi chieina kapangkhuine. Israelnaobingli Varena hānge, nathum hi okathui miyur ngachaili pangmeikap haoda, mi chungmeikap haoda, themmeikap haoda ina nathumli kapangkhui maningmane. Kha leikashi eina kapangkhuine. Chieina nathum hi iwui sharpawui miyur sālu, kingdom of priests. Kala iwui kahor hi okathuili chitheilu kaji Varewui ningkachāngne. Kha athumna fail sāhaowe. Fail sāhaokida Varena athumli punishment mi. Arui eina tangda athum chotlei. Kala chotphara. Khiwuivang, athumna purpose chi mathāda makathei vang. Ithum Tangkhulli Varena kapangkhui, kala kachangchangda Tangkhulna Vareli Jishu Khristali khuisang kahaiwui thili, paokaphā hi Meiteili, Maoli, Maramli, Maringli, Somrali, kala beyond pao hāshoklaga aja kachangchangda Manipurwui statistic athishurda Vareshi hi tarākha sāhaire. Meiteiwui alunglila Vareshi kachungkha leira. Kaphung ara sāser kahai kathāna. Kha sāser kahai kathā atam hili kachangkhat eina alungli yangkazang tharan chiva ajo thāda leiserlui kahaina. Akor pariva mathāser kahaina ara whitewash. Jishuna kahāng thāda, Jishuna Phariseebingli hānga. Nathum hi sāmathā kharik kahaiya chikhur kathāna. Chikhur hi atungliva sāmathā kazakzak haira, cement einala plaster haira, marble la sanghaira, paint la sāhaira. Kha kot yangchiva alungliva arukui kathāmang zangsāmara. Chikathā thāda, ithumna ayarliva mathāser kahaina. Kuisamla shepshi thāda chapser kahaina. Shanchonna mathāda shaksāser haira. Kajal lipstick la, powder la aman ngasaksak, thing chiko thing tharā, kathāla tengrokda leina. Sā mashaila, naonaowui school fee mirala, powder chang hi teikhuira kaji mira zangda leina, nimra. Kha alungli yangkazangliva, yangkazang tharanliva, Varewui expectation liva ngashungdarmana da khui. Ina hāngda khalei hi khakapik maningmara da shitsanga. Mashungdarra da khui. Atam akhali ithum hi kapangkakhuili mazangsāmana, hokakhuili mazangsāmana, ngatangkhami chi ithum mayar masāsāmana. Phorna kahāngna. Phorwui chithi na ithumna pāakha, phorna chithi 13 khakapi katonga chi pākhayang atam tharanli, ana Jihudi eina Gentile hi distinguish sālaga kapi. Ana Jihudibingli kahāng tharan chili we, ithum da hānga. Gentile li kahāng tharan chili you, nathum da hānga. Chieina ithumwui New Testament wui theology develop kasā hili, church wui theology develop kasā hili, phorwui theology mazangra masākapai lei. Eina Jihudibingwui, rabbi bingwui, arui aruihon rabbi sāda khalei kharewui Jishu atamwui rabbi maningla, kha arui arui Jihudiwui rabbi sāda khaleibingwui kaikhawui phap katā tamkachithei athishurda Christianity hi Apostle Paul na haophokna kajina. Hāngda khalei pava Apostle Paul mazangakha ithumwui church hi question kachungkha lei. Awui ministry, awui writings, awui influence chi khuishokhaolu Bible wui eina. Paulna kapida khalei Book of Romans eina haophokraga, chāmada Titus eina tangda chi khuishokhaolu. New Testament chi kali leisāra khala jina. New Testament church chi kali leisāra khala jina. Chieina especially ithum church wui kathānabingna, Vareshibingna, phorwui chithi makathem. Bible katonga theiphalungra, mashunga, Bible katonga hi Varewui tui sāra. Kathālala in particular Varena atam atamli shichin leihaoda. For example, law jiakha law hiva Moses wui pāngli horsangmihaoda, law eina Moses hi identical sākahaina. Chieina law, Moses wui law dara shichinna. Changada Moses wui law maningmana, Varewui law na. Kha Moses wui pāngli sangmihaoda Moses wui law jikahaina. Khiwuivang jiakha stewardship chi, law wui stewardship chi Varena ali mihao. Chithākhamei eina grace wui stewardship hi Paul li mihaowa. Kala church hi chiwui azakna. And Old Testament li Varena Israelnaobingli shichinlaga okathuili awui paokaphā, a khipākhala kaji chitheikhavai kasā chithākhamei eina New Testament atam hili church li Varena shichinlaga okathuili Vare khipākhala kaji theingasakda lei. Kha hi slow process eina sāda lei. Speed hi mathākmana. Khiwuivang, Varena mikumoli free will mihaokida, free will hi shichinlaga ngairewui eina phap tāngasakda leina. Hi Varewui khamathā, awui patience, ana ithumli khāngkhamiwui azak akhana. Awui lukhamashan leikashiwui azak akhana. Mikumo ithum da chiva malungvā tangwan ngaphida serhaira pai yong. Mikumo hi sānāk ringkai shirak li sāda serhaoda shokpai kha Varena. Ada athang Ojā Peter na awui laa kasā chili, special number chili zanghaira, Noahwui khararchan chili, chāngchi ngahut da hāngda lei chi. Chāngchi ngahut hina covenant seal na. Covenant wui symbol na. Chang chi ngut kathei tharan chi ina phaningungra. Okathuina tara phonglaga mashimān ngasakmara. Hina shākhina. Da aja Varena mikumoli malungvāt khareuda a chang chi ngut chi phaningungda khaleina. Mashimān ngasakra. Continue sāngasakda khaleina. Anyway, Varena ithumli kapangkhuili mazangsāmana, kha ara Khristawui manga eina ithumla kapangkhuili zanghaira. Chi Paulna kahāng china. Nathum hi kashit kahai chiwui shimlui kat makasāmana. Nathum hi Varelila matheisāmana. Varewui outside plan li leisai. Nathum hi tangkhamangli leisai. Tuingashit shong eina, Old Covenant eina hāngjiakha nathum hi stranger na. Nathum hi mazanglākmana. Kha, big contrast. Kha, ara, Khristawui manga eina nathumla shimlui kahaira. Tarākha eina leikasā chi ara nganai ngasak haira. Ara Jihudi eina Gentile hi ngarumlaga church wui member ngasākahaina. Chieina nathumla tuingashit chi nathumwui ngasāhaira. Ngatangkhami, kapangkakhui, hokakhui, chili ara nathumla zanghaira. Ngatangkhamili nathumwui yarla zanghaira. Ngatangkhami chieina ithumna Old Testament shong pāyangakha, apong kachungkha eina machukpai. Kha rimeikapta chānmada Adam eina Eve li Varena ain akhamang mi. Ain akha chi khikhala jiakha, alungthungli phorda khalei thingrong hiwui athei mashailu. Ain akhamang mi. Khangateiya shaiserpaira. Eden yāmguili athei ayur kathum lei. Alungthungli kaphorpa china kathiwui ayurna, chi shaiakha thihao kajina. Chiwui ngalemlila khangatei arong akha lei, china kharingawuina, chi shaiakha mathirui kajina. The tree of life. Akhapana tree of the knowledge of good and evil, or tree of death. Khangateibing china phasāwui kashakazāna. Thāiakha rāzangakha shaikhavaina. Ayur kathum lei. Anina, ain akha chi kaihao, mashailu chi shaihaowa. Chieina kathāo, Bible na kahāng ani khekhaowa da. Ani khekhaowa, vaishihaowa. Ani eina ani vaishihaowa, khekhaowa da khisā. Thingnā vākhuilaga kashan chonsai. Chieina Varena khi sāmi, naniwui thingnā chieina kashan chon masāpaimara. Thingnā chi kaohaora, mahāthaora. Chaoda yaodai thālaga yaowui ahui chi khuilaga kashan chon sāmi. Ngatangkhamiwui idea na. Amada Abrahamli Varena, nawui akhamang kaji nao khaluma Isaac hili ili phuhaolu, ili sacrifice sāhaolu da hānga. Da Abrahamna hanphut sālaga Isaac hi chiwui tungli kāhailaga khainao chieina ngashunthat khavai kasā chili Varena stop. Nawui shitkasang theira, nao chili pāng maparlu. Ngareiung chieina yaowakha angachee chi kholi ngareishanlaga leisāda chi sāthatlaga chipa chi phuphihaowa. Isaac wui mahut yao thikahaina. Adam eina Eve wui mahut yaowakha sāthatlaga yaowui ahui eina kashan chon sāmikahaina. Kala chithākhamei eina Israelnaobingna Egypt li 430 years raopamli pamlaga ngatangshok kakhui chi atam chili the last miracle chi khi sā, nao chizai thingasaka. Kha chi marāshokchaoranglaga, chithang ya chi shokki chithang ya chili Varena khi hāng, yao sāthatlu, kala yaowui ashee chi khuilaga khamongli teihaolu, cross sāsanghaolu, lintel chili teivālu, post chili teitālu. Laga chi cross shokda khaleina, cross sāsanghaolu. Yaowui ashee makatei katongli, ina ashama pung 12 kathā atamli kazingrao chihorālaga, nao chizai katong sāthathaora. Teikahaibing chili ina makān thihaora. Passover, makānkhami phanit da ithumna mayonda khalei china. Ngatangkhami. Ngatangkhamiwui activities, chiwui plan chili, chiwui otsak chili, yao kathi zangshonda lei, yao sāthatshonda lei. Kachangchangda Jishu kapharā atamli Johnna Jishuli theikhareoda hānga, "Behold the Lamb who takes away the sins of the world." Varewui yaonao chili yanglu, okathuiwui morei phungthuimiki kajipa chi. Kachangchangda Jishuna krush tungli kathi atamli, Okathui katongawui morei phungthui mihaowa. Redeeming price, ngatangman chi Jishuna full payment sāmihaowa. Jishuna payment sāda khalei khipā ringsākhala? Khiwuivang eina Jishu mathikha mangatangpaithukhala? Jiakha Paulna hānga, Romans 3 wui 24, 25 li. Jishuna krush tungli thikhami hi maram khani lei. Paulwui argument athishurda. Maram akhava, morei kaphungbingli huimi khavaina. Maram akhava, khamashung khangaronga Varivara hi mangui khavaina. Chieina mikumowui khangui chi, khayon chi, Jishuli sangmilaga, khayon makhalei Jishuwui khamashung chi mikumoli sangmi kahaina. Chithāda ngatangkhamina. Chieina ara shitkasanga ithumbing hi, we have become the righteousness of God in Christ. Varivarawui khamashung khangarong chi ngasākahaina ithum hi, Jishuwui manga eina. Chili ngatangkhui kahai miyur, ngatangkhui kahai mibing, kaji chi Jishu mazangra marākapaina. Chieina mai plan chi Israelnao eina haophoka, kha ungkashung atamliva ithum hi ungrumkahaina. Chieina ara ithumla Jihudiwui tuingashit chi ithumwui ra yar ngasāthuikahaina. Chieina ara thākha, ngatangkakhuili zangkahaiyabing, kapangkakhuili zangkahaiya mibing ithum khi sāhaorakhala kaji hi another question na. Ngatangmihaida phaira, kapangkhuihaida phaira, kha ara ithumna khi sāhaora? Israelnaobingli Varena kapangkakhui hi maram khanina, kachungkha rāpai kha kachungkha marāhaora, khanimang haowa. Maram akhava khi, tharda okthui khavaina. Varena hānga, "Be holy, for I, the Lord your God, am holy." I kathara Varivarana, chiwui vang eina nathumna tharda okthuiphalungra. Varivarali zanghailaga makhaoda maokthuipaimana. Kathar kajiva, khangachā chiwui eina ngateithuikahai chili kathar kahona. Khamakhao chili mangarumlui kaji, kashakazā pongli rāpai. Rida cham mangsai, ara Jishuli kazanghaoda i mamangluithura, chi tharkahaina chi. Rida i shaiphāphāsai, shaiphāphāsai, kapphāphāsai, ara Jishuli zanghaoda i chi masāluithura, chi tharkahaina chi. Rida i pheisā zāsai, corruption li interest leisai, kha ara Jishuli khuisangkahaidalei, i chi masāluithura, chi tharkahaina chi. Chieina Israelnaobingli kapangkakhui kharing number one va tharkhavaina. Kathar mirin chi okthuikhavaina. Number two li, Varivara khipākhala kaji hi miyur khangateili chitheikhavai. Kala honkhameina aja ithumlila chi Varena chi hāngda khaleina. The whole New Testament ithumna kapā chitharan chili chi samphanga. Nathumli tharmihaira, ara nathum tharda okthuilu. Kala mi khangateili Varewui leikashi khikhala da tamchitheilakha, athumlila Jishuli khuisangngasaklu. Khanimang mai. Chieina, Jishuli zangkahai mibingna khi sāra, number one, tharda okthuiphalungra. Number two, Varewui kaphā khamathā leikashi chi mili witness sāphalungra. Khanimang mai. Chiwui thili khi sāra, ningkashi mitheira. Paulna chithi kakapi katongli ningkashi mention sāi. Romans li kapilala, Galatians li kapilala, Corinth li kapilala, Thessalonica li kapilala, Colossians li kapilala, Philippians li kapilala, akhali kapilala, ningkashi hāngshonna. Kala Thessalonian li chungmeikapta samphanga. First Thessalonians 5 wui chili pākha, "In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you." Ot saikorawui vang ningkashi milu. Khiwuivang, hi Varena nathumli Khristawui lungli sāngasak khangaina. Ithumva ningkashi mitheimana, ithumva complain mangmei. Namadari mai sound system hi mamathāsārapai, kha at least hi mazangsi chiva kathāda ithum worship sāhaora maning. Mamathāsālala hiwui khangachon eina worship sāda khaleina. Kha mamathāna thukda ithum complain sāngai thāda, avai a kachang maningda. Church va mathāshun, decorative sāshun yong, double wall, seat va mathāshun, sound system upai mai. Maning. Chieina katonga ungkhet ngeda, ningkashi mazang jida. At least, mamathā sālala, hiwui vang eina Vareli ningshi kajipa china mathāmeikhavai rao kajina. Mai Paulna kakapi chithi chili kakhararla zanga, makakashungwui vang, doctrine kateokha makheikahai vang, malungvātda kakhararla zangpamma, Galatian wui mibingli zakshara eina kahāngla samphanga, khangatei khangateila. Kha kakharar eina ngasoda ningkashila zanga. Kakharar eina matangmana, no? Ningshila zanga. Ithumla mai, khavāt chili ithumla hāngchinrok rungra, tamsengrok rungra, marak khareva, phākhavai kahāng chili malungvātda kahānghaida kakhararna tara khuikahai rangvai. Kha chieina matangngaipai, ningkashi eina tangki kajina. Ithum Vareli ningshinga, Tangkhul hi zingkum 100wui mangāli thāda maokthuisāmana. Tangmang ting eina leisāna. Kachili vātangni khala mathei leisāna, kala mathini khala mathei leisāna. Chiwui atamwui eina, aruihon zingkum 109wui, 100 years or so, iwui alungli develop sākahai hi, machākharar otna. For example, ina phaningkhavai akha hāngga. 1929 li Simon Commission li Naganaobingna memorandum submit kasā chili January 10 li submit kasāna. Chili athumna mention kasā chili khi hāng, whole Nagali graduate, handful graduate, graduate 18 mang leidalei jida. Whole Nagali, 1929 li. Aja Bhoili graduate kayākha leidalei? Nashi ram chākrarmara. Ina ngahānla matheimajimara. Chungnaora. Maning. Halangmangli 150 katlei graduate hi. Halangmangli. 1929 li va whole Nagali graduate 18 mang leisāna. Ara after some 100 years or so, halang village manglila graduate hi more than 150 leidalei. Thākha Naga katongli va graduate hi, ara katong graduate na da hāngla makaimara. Maning. Masārang sāla sāhaoda, maningmana. Da chiyākha develop sākahaina. Kala internationally, international level li, Tangkhulna leadership khuishapda khalei hi, it's not a joke. Hi ngashan sāthui maningmana. Atam akhali i DIG li yaothuipai, maram akha vang eina. Chieina ana lairik pāpamsai, awui lairik volume chi hakrāka, volume kathumna ina kathena tangda. Chili katonga text sanglaga. Khamada, hithāda sticker ga text sanglaga. Katonga naplaga haisai. Ina ngathum sāda thekvāga eina, lairik chiwui title chi khi kapisākhala jiakha, The Hidden World of Nagas. Ngathum kahaiya Nagawui okathui. Kajina title chi. Chi bazar li, market li masamphang jina. Kaji India na chi study sāpamda khaleina. Okathuina chi study sāpamda khaleina. Atam leiakha, vāro, Ojā Ramthingli ina hāngngaira, Ojā Ratho hili shoklei. Every year, January li, January 13 arrival sālaga 14, 15, 16 eina tangda, every year Naga New Year Festival da lei. Chi kharekum Leishili kasā chili i vāzanga. Marakhali athum hi Laheri sāya, marakhali Homlin sāya, marakhali khangatei, Khamtili, teiteida Nagawui city ringtakda sākazatna. Amada i Leishili vākum chi Israel wui eina mi 600 khaungna. Team akha Israelnao mang. Chili kasārnaobing zingkum 8 lāngkahai. Akhanara mashālui chi, khamshuila singkazangla, kazatla zang jina. Khiwuivang marao? Hidden World of Nagas. Okathui Nagawui ngathum kahaiya okathui chi phākazatna. Katong camera singlaga, mahonlaga, akharang rangkai thei kaji namkhuida khaino. Kajen khi sāhaora, athum jen documentary semkhuilaga pheisā semkhui jina. Kala Myanmar government na chieina leisālei. Foreign tourist khaungbingli $1000, US dollar payment sāngasakka Nagawui ngathum kahaiya okathui chi rāyangngasakda khalei. Da okathuinava chithāda study sāpamda khaleina, ithumwui maramli yong. Whereas ithumna phap matāra leida khaleina. Anyway, Varena ithumli lumashanmida, pong kachungkhali advance sāngasakhaira. Kathāla aruila tarākha leifai. Ithum aruila mark chi makashungranga. Level chi makashungranga. Haophok thathalui. Mai sāmikahai chi yangakha advance tarākha sāhaira. Kha okathuiwui reikasangli yangngaiakha mahaophokrangi kajina ina hāngda khaleiva. Number 3, naomeikapta ngatangkhui kahai miyurbingna khi sāra khala jiakha, manglāwui athei mateingasakra. Ithumna Galatians chapter 5 verse 22 li pāakha, manglāwui athei hi chiko samphangla. Athei chiko chi set kathum thum eina akhum sādalei. First set chi athei ayur kathum samphangdalei. Kakhane set chili kathum samphangdalei. Kakathuma set chili kathum samphangdalei. Katonga ngarumakha chikona. Khareva china leikashina, kakhane china ringkaphāna, kakathum hina chingri kahaina. Chi set akhana. Chieina ithumna chi close analyze kasā tharan chili, chi Varivarali khangashitwui maram sāsai. Bible li kapā tharan chili ithumna leikashi kaji hi ayur kathum samphangdalei. Bible li makazang Greek wui akha eros chi zangakha mati samphangdalei. Greek wui language. Kha hili shinda khalei agape da shinlei. Agape hina highest level of love na. Hili ithumna divine sacrificial love da hoi. Kala Bible li pāakha Old Testament lila New Testament lila khaninili samphangshon chi khikhala jiakha, nawui Varivarali nawui wuklung ningyāng tongtingda leishilu. Kala na khalatta leishi thāda nawui khongnainao leishilu. Leikashi. Preigaharlila chi papama. Husband, love your wife. Leikashi hina kapai ngasaka. Eina leikashi hi Varivarali ithumna maleishirarlakha, khongnainaoli leishi kaji hi masārarmana. Varivarali maleishira, preivali leishira kaji hila impossible na. Varivarali leikashi hina number one na. Eina Varivarali leikashi chi leikahai tharan chili, ithumwuili ringkaphā leihaora kajina. Ithumwuili ringkaphā leikahai tharan chili, Varivarali leikashi eina ringkaphā khani hi manatkahai tharan chili, combine sākahai tharan chili, chingri kahai shokhaowa kajina. Ithumwuili okathuina rot marāsālala ithumwui chingrihaowa. Okathui rot khamarā china nali ili marāsāsāmana. Kha ithumna Varivarali leikashi maleithura, kala ringkaphā maleithura, kala chingri kahai maleithura tharan chili okathui rot khamarā china ithumli rāsāsāchon. Kala ithumwui phasālila kazang ngasaka, ninglila chot ngasaka. Kakhaneva china long suffering, shirakha khāngkhami, gentleness, ngahuili kahai, or goodness, kaphā, love in action, khāngkhami, ngahuili kahai, kaphā, hiya mili khangashitwui tuina. Mipā china acham maphāsālala ina khāngmi kahai. Akhana makashung sālala akhana khāngmi kahai. Mili kaphā sākhami. Mili yangaksai makhalei, machukkhami. Set kathum hina mili khangashitwuina. The last kathumpa china faithfulness, kaja shitsang kapai. Meekness, tākui kahai. Temperance, self control. Nali mina shitsang kapai. Kala nawui pangshap leisārala, na khalatta control sākahai. Meekness hi athumna power under control da hānga. Nawui pangshap hi shinlaga nana arila action khuipai kajina. Pastor akha sāda ojā Ramdingnaowui deacon bingli action makhuipai maningla, maning. Deacon akhana ngaishaolu kajila, straight away action khuipai. Kathāla meekness leikahai tharan chili action makhuila, Power under control. Awui pangshap chi ana control sālaga kaphā eina phap tākhavai hāngkahai. Khalatta control sākahai. Kala naomeikap chi self control, khalatta khangarin. Last three set china khalattawuili khaleina. First three set china Varivarali khangashikna. Second three set hina mili khangashikna. Last three set hina kaja khalattawuili khaleina. Athei ayur chiko hi, hi Khristali zangkahaibing, Khristana ngatangkhuikahaibing chi, athei ayur chiko hi matheingasakngaina Varivarana. Ara Tangkhulwui context yangwei. Ithumna Romans li, Romans theology jamada, 13 li or Corinth 9 li pākha gift of the Holy Spirit. Manglā Katharawui lemmet da hānga. Manglā Katharawui lemmet hili pastor kathā hila zangkahaina, administration kasing hila. Apostle, evangelist, speaking in tongue, knowledge, wisdom, healing, no? Khi meira, mi kazāt, rai khami rapai, tuiyur khamatui rapai, tamchithei kathei theivā kashap rapai, ayur jajat leira yong. Manglāwui lemmet ayur kachungkha lei. Ayur katonga chi otram ngathakhavai sāra. Ability, Manglāna khami ability na. Ara Tangkhulwui context yangchieina church kachivali Varewui lemmet makhalei maleilākmana. Pastor maleimana, deacon mangmamana, ishiva kaji maleimana. Lemmet puikahaina. Kha makhalei chi khikhala chieina atheiva chi makhalei. Manglāwui atheiva chi makhalei. Mani. Lemmet puikahaina. Aja Tangkhul road mathei khonzāda khalei chiwui vangna. Lemmetna puingarok kahaina kha athei mamatheilāk jida. Nashiwui church wui, hiwui left side li leader kahi church wui farm leader Yongchak Longjong. Chānpam nashina Yongchak lingsanghaikha Yongchak mamatheisei kathāra. Headache yong. Sāthāthaosei shibam. Haisei makānna. Majira. Athei chi end result. End result. Goal chi atheina da. Athei ningkachāng da. Gift pa chiva labor. Nashina kaho sāmathāda khalei, lingsangda khalei, ari kapmida khalei, har sangmida khalei, chi labor sāra yong. Chi gift sāra. Kha khiwui vang jiakha athei vang da. Athei chi samphangkhavai sākhamina da. Chithākhamei eina Manglāna gift mida khalei chiva, athei chi matheikhavai, awui end result chi athei chi expect sāda khalei. Aja Tangkhulli athei hi vātkahaina. Athei chi mamatheirar jira. Khiwui vang eina athei mamathei do? Maram lei. Naramli kapak atheirong leida lei, makapak leida lei, mani. Yamada, khi do, Australiali kapaka, Israelli kapaka, athei yurkahai kava hili mapak sārapai. Khiwui vang eina, climate wui vang eina. Athei hiva climatic condition athishurda khamatheina. Nana lingsang papa rara mamathei pamara climate chi machākha. Chithākhamei eina Manglāwui athei hila climate athishurda rāki kajina. Tangkhulwui Manglāwui climate da leida da. Sokapamli nathum khi climate feel sādo? Aja climate hi sikra da, mani. Manglāwui shong eina hāngkha, nathum ngasokapamli tui matuida khalei chi, Varewui tui matuida leira. Varewui gospel preach sāda leira. Laa kasā chitharan chili gospel song sāda leira. Chāmtuili. Ngashan sākhanganao atam chitharan chili motivation sālaga, mi akhana akhali khangkakāwui tui eina ngashan sālaga. Chika zakkashi tui eina, insult kasāwui tui eina, mili khangkatāwui tui eina, or makhaning tui, yang, Manglā rinli mareisangkapai tui matuida leilaga, okthuida leilaga. Chi climatic condition tangda lei jina. Climate Manglāwui climate hiva, khi climate li Manglāwui athei matheikhala da khayang chitharan chili, Varewui tui kapā, worship kasā, seihā kasā, Varewui tui shākhi kasā, mili khangachon, akha eina akha kasatsang khangarok, chili matheida hāngda lei, Bible na kahāng. Whereas ithumwui, thangthangwui, daily life li khayang chitharan chili, climatic condition chi masamphang jina. Chiwui vang eina athei mamatheikapai da. Arong leiserda khalei da. Mani. China, chieina, aja ithumna athei mamatheithura jiakha ithum climate check sākina. Ithumwui climatic condition hi shoida lei. Thākha ithumwui climate hi mathāngasaksa. Athei mathei kapaiya climate chi ithumna create sākhuina. Kala chiwui shongfa chi Bible li sangmilei. Ithumna history li pāyanglaga Israelwui khararchanna kathei samphanghaira, Babylonwui khararchanna kathei samphanghaira, Greece bingwui khararchanna kathei samphanghaira, Romans bingwui khararchanna kathei samphanghaira, Mongols bingwui khararchanna kathei samphanghaira, Mongols bingwui khararchanna kathei samphanghaira, British wui khararchanna kathei samphanghaira, USA wui khararchanna kathei samphanghaira, ara China wui khararchanna ithumna tamphok haira. Ara next hi khipāwui generation sāra khala jiakha hi ithumwui, Tangkhulwui, Nagawui, kala in general, Asia wui generation na. Okathuina ngashanna khalei Asia li ngashanna khaleina. Ara next hi Asia rāhaora kaji ngashanna khaleina. Kala aja China na develop sāphok kahai chi, khudam chi rākahaina. Mai arui changa USA na control sāda lei, kala aruila continue sāvāphalungra. At least for the space of one century, USA na continue sāphalungra. Kha likely after that, Asia na kākhuihaowa kajina. Kachili ithum zangrarra ka mazangrarra khala kajina. Chi zangshap khavai hotnāsa. Nathum saikorali Jubilee ringphāmeiranu. Program makup chaoranglaga, akhama ngathor sāvāki kaji program hithāda highlight sāmida lei. 4th February 2022, Friday ngathor, atamna 7:30 to 10 AM. Thanmi hi ishi functionaries na khuimihaora. Choir seat hi Chingjaroi CV Baptist Church. Haokaphok seihā Reverend K Benedict, Pastor Be, Tharsin Baptist Church. Chiwui thili Jubilee Committee na atam khuimira. Greetings hi MK Lungrei, ex-pastor. Chiwui thili masot laa Peter Shimrah. Chiwui thili kharinga tui pāmi hi Women Chairperson, Phungcham Baptist Church, DNBC. Masot laa Khavaokhon team. Matuimi Reverend Somi Kasomoshi, Pastor, UTBC. Tuipong, Church wui vision kala mission. Kakup laali theme song KKL number 497. Kakup seihā Reverend Ayo Shatsang, Pastor, Marem Baptist Church. Ithumwui ojāli ningkashi khayā kachungkha mida lei. Ithum nganuilākhawui eina, ithumwui resource person kasā ojā akhana, ithum Alice li tamda leilaga, ithumwui chapel kathāli, kala camp kathāli, chili theirāshung china. Ram hilila, atam atamli ramna darkar kasā atamli, awui kasak kala awui khavāt, awui ngalang kazār kachungkha leisālala, ramna hithāda kacham atamli mathān tutupaina, hithāda rākhami vang ningshiya. Awui ministry kala awui shimkhurli Varewui mataikhami sokhami tāshungmiranu. Leikashiya yaonaoli rāzangkahaiya ithum arui ngathor Jubilee wui talu khonglu kaji maramli ithum nganākhuihaira. Kala arui ngayāla ngatangkhui kahai miyur kajiwui maramli maisā eina ithumli ojāna tamchitheimihaira. Ithum nganākakhui eina mavaisa, shākakhui eina mavaisa, kha aja Pui Baptist Church wui 75 mikrei hili rākazang hi eina khangachei avava, kasā mi avava, naongarā avava sāsei kaji chi hāngngaiya. Kala aja wui ngayāwui choir seats khuimida khalei Tharsin Baptist Church wui Church Choir, kala masot laa eina shākhi sāmikahai, seihā sāmikahai, program ngathei ngateida sharuk khuimikahai saikorali ningkashi kala khayā midalei. Arui announcement akha leidalei, service hiwui tuili, service hiwui thili, tang kathumwui Women Society li laa katam kazangbing church wui thili kashukha ngaraimi sālu da avā manaona request sādalei. Chieina service wui thili kashukha ngaraimi sāla sikhaira yang, kha thālala khanglaga ithum hithāda khikha sā, ngaraida khalei ringphānai. Ningai mamathānamnei. Kathā jikle. Thāda mamizā jiakha sikna kahai atam sāngda khuina. Akhamava yolabingwui khi meimei yaophok chili manulapai. Yang, chieina Jubilee da ningai mathāmeisei, Vareshi kasā hiva, ithum ningai shikhavai maningnei, kha ithumwui ata zan rin chi ithum katang makhavai mirin chi chieina, katang makhavai mirin chinei. Chieina ithum ningai mathāda chamlala, khananglala, chotla ithum ringphāda kala ningai mathāda okthuisa yang. Ningshihaira, ara ithumwui kakuplaa theme song 497 hi ithum sārumra. Kala kakupwui seihā hi Reverend Angam, Pastor, New Tosom Baptist Church na ana rāsuihaimira. Hina ithumwui program ngayāwui khokharum hi kupkasang ngasāhaora. Samphanghaiakha saikorana nganingkālaga KK number 497 mangāli choir bingna thānlaga sārumsa. Seihā sāsa. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya ithum saikorali kasema Varivara, nawui sokhami manga eina ram hili Proho Varivara nawui paokaphā samphangda, Pui Baptist Church na aja zingkum 75 kakashungwui nitrei khamayon hili, nawui yaonaobing, yaokahomabing, kathānabing, saikorana nali masotmili. Proho Varivara, arui ngayā nawui mingli shitkasang akha eina, kachihān akha eina, masotmi kahai, khorum kahai, kala seihā sākahai saikora hi naming temtekhavai ngasāngasakmilu. Proho Varivara, arui, ara ithumna kachichāwui pamli hanungkhavai kathara shim hiwui eina zatphok haowa. Avāvawui leikashi, anaomayarawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui ngasokhami chi arui kala khanao eina tangda leimichinglu. Jishu Khristawui mingli kapona. Amen. Leikashiva yurli, naishaya tungtaka, hithāda service tungtaka chamlaisei da pao mirelei, ko shokla nashi seimiro.